Luna, powinnaś użyć kremu do opalania. Och, tato, och. Nigdy się nie opalę. Ale fajne. Klasa? Cisza! Kontynuuj. Wszystko zaczęło się pewnego wieczoru. Przyszedł do mnie mój chłopak. Uważaj! Sekundka, już otwieram! Hej! Dobry? Tato, to jest Pete. Chodź, mała. Siema. Tato, idziemy do mojego pokoju. Co? O, dziękuję. O nie. Co tu się wyrabia? Tato, Ej, tylko żartuję. Ej, zmykaj do domu, chłopcze. Do domu. Przepraszam. No mów. Luna, ja... Też. Może lepiej już pójdę. Ależ nie, zostań. Mogłeś już iść. Zjeżdżaj stąd. Ale już. Nie. Nie zwracaj na niego uwagi. Chyba naprawdę lepiej już pójdę. Tato! Przepraszam. O nie! Jesteś tam? Co się stało? Nic. Pomóż mi, jestem tutaj! Mam coś dla ciebie! To będą najlepsze wakacje! Tak, pojedziemy razem! Luna! Gdzie pojechałaś? Byłaś na jakichś imprezach? Właśnie miałam mówić! Tato, mogę prowadzić? Dzięki! Jej! Nie zniosę tego dłużej. Tato, no dalej, szybciej! I jeszcze ostatnia. Luna! Wreszcie! Idealna! Oj! Tato! To nie jest odpowiedni strój. Od razu lepiej. Serio? Mój cukiereczek, kochany. Hej, dopiero przyjechałaś? Hej! Co ty masz na sobie? Od razu lepiej. Patrz, jaki ciacho! Był wysoki i zjawiskowy. Miał szerokie ramiona i... Wow! Dobra, od razu pomyślałam. Wow! Zagadaj do niego. Hej! Cześć, jesteś tu nowa? Nigdy nie widziałem nikogo tak pięknego. Masz cudowne oczy. Pójdziesz ze mną na imprezę? Będzie fajnie. Impreza jest jutro. Pójdę! Mocy! Serio? Czemu on biegnie tak wolno? Łap! Dziękuję, uratowałeś mojego tatę! Idzie! Zadzwoń! Muszę dobrze wyglądać! Za ciasne! Tato, wszystko okej? Tato, suszarka jest popsuta! Może kupimy nową? Teraz naprawię. Proszę. Dzięki, tato. Nie ma za co. Dzisiaj jem zdrowo.
Luna? Aha? Kim rozmawiasz? Z nikim. Dodajmy trochę pikaterii twoim miłostkom. Mam cię. Nie. Nigdy nie zbliżysz się do mojej córki. Proszę. Ale jak udało ci się uciec? Słuchajcie. Potrzebuję auta. Mógłby ją wymienić. Kluczyki, bingo! Idę na imprezę. Opróżniłem zbiornik z paliwa. Jeszcze zobaczymy, kto wygra. Twoje ulubione orzeszki? O, orzeszki! Ale ich dużo! Co za traf! Hej, całe szczęście, udało się! Wow, nareszcie, impreza! Hej, jestem Luna! Cześć, ja jestem Tony! Jak masz na imię? Hej! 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 Ale fajna impreza! Co? Cześć, jestem Luna. Cześć. Tato, jak mogłeś? Wszystko popsułeś. Luna, jesteśmy na wakacjach. Ale jest wakacje od ciebie. Okej, rozumiem. Hej, tu jesteś. Poznaj mojego tatę. Cześć, dziewczyny. A gdzie twój? Pójdę go poszukać. Gdyby tylko znów mogła być małym dzieckiem. Luna, tato, ja... bawmy się razem. Nie. Właśnie spędziłam lato. Wow! Szóstka! Gratulacje! Ale co się stało z Pitem? No cóż... Tato, to był wspaniały wyjazd! Dziękuję! Masz rację, córeczka! Pomocy, błagam! Co to? Wyciągnę go! Więcej nie będę dochodził, Luny, obiecuję! Przepraszam! Zapomniałeś! Gdzie ten przeklęty pilot? Tu!
Ej, co ty rzucasz jak dziewczyna? Jestem dziewczyną. Przepraszam. Tak lepiej. Jason, Pysiu? Jason, Pysiu, nie wiem, coś za jeden i nie wiem, czego chcesz. Jeśli dasz spokój mojej córce, nie będę cię na razie szukał ani ścigał. Ale jeśli nie, znajdę cię i wtedy... Tato! Siri? Kto to? Willy Eilish? Tato! To mój telefon! Serio? Wygląda jak mój. Jason, Pysiu. Oj, tato! Cześć! Co mówiłaś? Co? O? Co za k***wa z niej? O. Jak mogła? No totalnie! Tak powiedział! Taśma zdziała cuda! Jeśli to dzi... Powiedz tak jeszcze raz, a umyję ci gębę. Chyba śnisz. Ej! O nie! Lepiej! Bardzo śmieszne. No wiem. Miłego. Gdzie ona poszła? Dalej jestem głodny. Ja też. Mama dzwoni. Hej, mamo. Cześć, kochanie, jak tam? Cześć, ale to fajnie. Dom posprzątany? Tak, Akaszu, śni. Okej. Ciasto smakowało? O, muszę iść. Pa. Mua. I tak zawsze. Stop! Nie! A, Spike będzie miał wyżerkę. Ohyda. Tata, chciałam powiedzieć, mam te dni. Spokojnie, tylko spokojnie, naprawimy to. Jest dobrze. Wcale nie. Już rozmawiałam z mamą. Trzymaj słońce, nic się nie martw. Tak lepiej? Mam podpaski, chciałam ci tylko powiedzieć. Wszystko w porządku. Tato, mam coś dla ciebie. Co? To mój nowy chłopak. Kolejne, gdzie mój baseball? She's the one I never wanna lose. That's the girl of my dreams. She just pleads my senses at the seams. Musimy pogadać. Metr 80. Prosto z mostu. Nie znam cię. Ale chcę wiedzieć wszystko, czego chcesz u mojej córki. Gadaj! Właśnie. Bardzo ją kocham. Nie mogę bez niej żyć. Jest najlepszym, co mnie spotkało. I naprawdę... Wystarczy, młody. Zdałeś. Poszła. Chyba spoko.